күйөгүнен челгиер күлүмүрдес күннээх куяс бир сайыңы күннен эхиэхэ тиистиңэ гарда болун саха телевидениетигар саңа күн бириге холбоһуген ыңырабын студияңа Айта Константинова үлелебин бүгүн бесэйин хүрбэ токсус күнэ опторник онун бүгүнгө үөрэн көтөн эхиги опторниктагы күңүт үгүс ийлээх болун. Онтон бу бүгүнкү күнгө туох жакшылар баалары, туох беле күннөр баалары кылгастык сырдатан ахы. Россияга карабылуу татаачы күнө болор бүгүн Россияга бартыханыр уна подпольщиктер күннөрү. 2010 сыллаактын Брянская область думатын көгөлөһүнүн билетинеребит 1901 1905 сылларга ага тойду улуу сиридигер фашисттер утары өстөөх тылыгар оксуспут жону керистиллер эбит. Бүгүнкү күнгө уннаттон теребик күнүнө акчанар баалар эхиэхатиистиң агарда болун ватсап номер битигер эхиги чугас жаныргутун аймактаргытын агадалергитин күтөбит уна күн бааха илдархан бирихигер 2400 метрага 4-10-10 үэхэ саастаах ырас карнаахаттарга сүрдүү түмүгө жатың аанаах кирсиканиттен олус үшүгөй көрдөрүү боолла чурапчыларга итиистиң агарда мен көнүнген ат кыйлах тагыста Анатолий Куличкин сүрдөчүлөх кыйлах эки аңар мүлүн суумалах сертификатынын наградаланна кыйлах биремете 2404 секунда агугун 2 сотой көрдөрүлөх 2 сместага Блэк Джет мене хаңылыстан сылжар сүрдөчү Виктор Савин биремете 2406 секунда хүрбө 9 сотой 3 сместага Шторм Барс намтан сүрдөчү Александр Лиханов биремете 2406 секунда 04 сотой көрдүрүлөх онун бу ат сүрдөчүлөргө аттарга тон итиистиң агарда болун жетон бүкүмө жыл бутурууга кайдагы билигибиз ээлебиз сыякка сага сирин күнү жылы катаан көрөркин ихтинерринен кийин улустарга сарсырда сетте чааска 15 үрбө 3 градус ылаас күнүхүн 31 32 илидиңерге сарсырда сетте чааска 13 үрбө 3 күнүхүн 30 34 согору улустарга 19 үрбө күнүхүн 25 үрбө агыз бүрү бөлөк улустарга 13 10 агыз күнүхүн 25 үрбө сетте өлөөнү алын тардыытынан 16 10 агыз күнүхүн 24 үрбө 6 арга улустарга 15-16 күнүхүн үрбө 4 үрбө 6 калыман дигер улустарга сарсыр дэхетте чааска 5 үрбө 7 градус сылаас күнүхүн 9 отут жаңыга 9-15 күнүхүн 15 үрбө хотугулуу арга улустарга сарсырда 2-11 күнүхүн 2-10 агыз градус сылаас жукускай куораппытыгар сарсырда сетте чааска сүрбө градус сылаас салгын баттаан этте 156 миллиметрге теңнеспит күн ысыта куораппытыгар согуруларга аттан секундага 2 сетте метр түргеннеактыылаах болу күнүхүн 30-32 градус уяас болу деп этелилер ити курдук оттон от ыйын сагалныыта олус куяас күннөр туруухтара диэн биэха кетаачилер этелилер онтон же эхиги куяастан каккаланан карыстанан жыягатыгер бу мээне тааджа куяаска жыбакка элбех уутай хийн төбөгөтүгер бергеэде кетинген сүбелиибит салгы сага сирин сүрүн сонунара эфирге сонундар студияга Лизавета Васильева үтүө сарсырдана нам аян суулун оору салганар куттала суугуну каачыстыбалаак аян суула диэн национальный броекиитинен ытыллар ремүнүрете болжоктон эрделенигер суулу тогуун быргын бүрүйдүлер куора туунан хелине улаата турарынан сибестен суулун орутугар бүгүн эрдебел улахан аныгы технологиянын оголлар суоллар үгелере угун уна каачыстыбалаа бололарын специалисттер эделилер Блинги времяга зем болот но урула турар онда планировка откосов алты турба урулан турар онда календарный график итени хебит бу быйылкы булаанан бии эки слой аспаль урабыт бастакы этап 3 километрден такса бол бу бүгүнкү күнгө боору эле тимтенен эрер вот бу күндөргө дорожная одежда бүгүн ологун таз борунан кутокпут кутан сагалыкпут уна отыйын сүйт 5 күнүттен асфальт уроктаакпыт диэн бланга бар уна хилгеттен эки сетабын 3 километр агыш 3 метрини халгын уроктаакпыт унатон булан быытынан сүтбекки сылга бүтүктээх жен полностью эттегыл 2 километр оңолдон бүтүктээх
Сахасыргер Телешка добра ден бүтін Россиядағы акция ұтылар. Акция тіреячері президент Гранын сүйеннер, оны лоқтоғы волонтердер көмеліхендер тіреяхіне кенгетелілер. Республика 11 ұлғығар болар акция етінен пандемия кемегері жеға соғыты қолыры рағам састағы оны дұробайларының қатшықтағы жоңға ағынан өлінен көмеліхендер. Аз қалыры Телеске республика кен қорадан үгіз мағаныргар. Бар. Коротко был манник акция Балара Нагачи. Он бегал его коллектив управа автодорожного круга коллектива. Был манник акция Бегун Катаджавит. Алкурдук Бегун бегал тет набор Лувит. А то набор Гавала на Кюняга тут тарахал кирер. Алкурдук рис, гречка, макарон, растительные ары. Республикадағы лицей-интернат тағарылағы үлетін түміге тұпсан ер. Бұйылғы үйерақ күғатын 300 түрдің үтші цитейлі ақтық бүтерен олық кең артығы рүктенді. Келлеттен түрдің бірдері үйерақтарын көміз мәтәлінің түміктеді. Бастың үйерақты Хайдар Джонтон біріңгеті 5 оғы 1 келмек зәміні 100 балға тұттардылар. Гуманитарный класстан Арина Макарова литератураға, Көрегей Бурцеван учетылығыр, Алена Николаева мен учетылығыр үрдік кірбейлі сетестілер. Онтон физика-математическай класқа өрінер Таня Лебедева литератураға, онна Стас Новика физикаға 100 балы ұлылар. Оғылыр бүкіндерге кейін білеге сірдәбіт қағаларыттан қынаттанан аны соғыру кейін қораттарға үрдік өрақ қағаларға тұттарсыр күзді ақ сұрыптақтар. Теорияны бастаған барам-барамын, онтықын практикаға түшер болықына, ғайын бір қаз бір деуға сөз балылығын өптенігін. Че қаз бір деуға тұғынтан тары ғын өптенігін. Құрық сұлғын сынығы жақтақын дегенігін. Оны бәйіғар етіға яқтақын, бұл маны көйебін, бұл маны хатығыбын. Московский физико-технический институт көкер әрі жаған. Всероссийский олимпиада школьников чем бар. Оны мен заключен этапқа икеті призерді өдіпім, ол тоқ без ступильнің аспитания деген ненен любой, почти любой вузға керекханы по своему предмету. Мұнан ұжы керем бар әдер өдіпін. Соны ұмыт етіндік әтенге болуын көрсе оқа дере. Елизавета Васильевага сыр даңыз ұнынарын ехін мақтау болуын, күн ұстада хеге саңаттан саңа ұнынары сақа телевинетігер көтіппекке көрін. Ондан жа хеге баяға тоқ ұнына қытын, әғандәлер кетін, беге ватсап нөмір бітігер ұйтар кетін көрді әбіт. Әге қатты саната бұт ағыз 9-14-2-19 сүрбекке 6-12 нөмірге беге өрі ағағыз бұт. Бүгін ұтын студияға қоқтықпын, хеге ұнынар күт бүгіні беребін кергет яқтыраден әтәбін. Үтіөз әрсетінің ағарды чоулан мені қаңылас қаралырығыр ити істің ағарды бұйыл осқолының бітер бітпет 15 сыла ағардыны күтті Иван Никитин Никиси ден бәдін ағардытын үсті тұқтүрен ұппыт оның қаян дағыны ақтықпына сатаныр. Жәд бұқырды көсі дағыны мен арт, мен үсі дағыны ағардылырға кәлі тұралылар, мәні ғия байы береме тағыстағына қаян дағыны ағығым. Онтан білеген күнгі түстігілі ақ боларығыр гороскобу әйеға көрігідерін ұрады. Қой бәлелі ақтары. Түхі дұтырғын үчігай болылар ұлақын үліне тоқтыты түз. Надалақ жыны күтті үксі сетімі ұлықту сата. Оғыстар, де істі сүліті бүтін бербет. Үлен қамыта табылларығар күз көмі болуын сөпті ұқ кейлейін білсен. Игерелер, әйгін тұлылы жынтон ұраты кейлейін ағастық тепсетін ұлыққа көрігін ұларды қын сөп. Рак бәлелі ақтары. Үрақын сыналақ оларын мөлтік қачысты олақ малы атылығар күттал бар. Онын үп қарчы боп бұрғығар әппетністі ақтек сығыннас. Хақайдар. Әлің біремеғін кәрейме үліғарана. Қас қардығын үчігайдік бұланнан. Құранық көпсетілерге күттігіма. Күз бәлелі ақтары. Жылыбай боп бұрғысқа әппетністі ақтек сығынна санаң күнгі қасты дулары еғі. Үяғын, беремеғін интерегіні жұны күтті атарың, әлбәғі білі көрі сата, өрін, әннекетін бәйіғір туғалақ болу. Скорпион, қамсабад бай боп бұрғын көтігімі, қанныңды тұқымыңға ілі баттама, сұхучу айыңға тұрын оққын сөп. Оқчуд, үрді ғыты сағыла бұт үләғін түмікті сата, ұғатыма, ентерегіне кепсеті көрсіғі бар болын сөп. Чубуку, күнгін қол күтік атар, үксама, тетейме, барыта бәйетін береметігер болуға, ұрыққу қойыққу атастарын ұмныма. Күрілген,
Бу күнгі болар улар иега болғым толуқтық сығыннас. Жылабой докумонға илей баттыңындіне үшігейдік бәрі-бер кәлі. Балықтар, өй үйләті олыс уыстық, күйіғын тағынан болуғы. Саңаттан саңаға ұлтсан еме. Бастан жен еңе ағытын бұхар. Эти курдук гороскопунан сеттирэнгит, жаки хетон күннэги, бланыр, оннатон кихи хайдагар гороскопу көрдөгөнө, өңөскүнөн тон бир өрөн-чөрөн өйдөн истер болор. Жатон билген республика өрнөн туух сонундар баалары сейлебиз сыякка. Усалдан мүрүн хилеген олуктоого улустагы кин балыга сухал көмө отделениятын үрдү категориялах бесере Сахар Республикатын Дурубия Харстабылын туйгуна Иван Турдуянов же кергенден арас интерегине муннер иделектер. Ол курду кергенден Варвара Ивановналын сувенирне тарелкелери, кихи статуэткаларын, аас бутуе малын салын муннен караян турораллар. Итенне Иван Иванович эмчит быгыдынан сухал көмө массыналарын муннеребит, онун олугун суулунан талбыт беренилех эдетен үйелех умуктарынан Кепсир. Улус үчүге же бу урукку кем малларын халларын муннен наа чөйдүк күнүрөт. Үтүк күнүнөн үрүн күн сыламынан сыжаян саман сайын келбитинен нахилек бет улус бу республика бут олоктоктурун бу кабаргытын эгени итити истендик агардалебин. Уанна келбит сайын бу яңы уйкуну керени эре түстөрдүн. Эмүлхеттерге аналлар Бәйем сұхал көмеға үләлерім бұхытынан мұспыт бұстапқы коллекциялар бұн көрін, сәркен, кәрәқсән ден үңірабын. Бұ екі түгінші сұллақтан сұхал көмеға үләлерім бұхытынан бастан мен сұхал көме масыналарын тұстан сағылан мұспытым. Меха онына бастықы ұнан ол бұттыра бір бірағынныққа сұхал көме масынатын сувенир бұхытынан біліқті әбіттірі. Мияха бу төгөлөктүн бүтөрөл бер кышыылка бала оңорбуттара быян сыжагын женнерүссө көрөтүк агаттылагата ону эми баста кутчуттаганы жеммин сеге битим онна бу салкы тенде ханылан жебу кандар эми атака келдакка бу мийдик дер оюр болдун Сувенир болдым, ябымын болдым іспеттірі. Әмілі өттірі бейгер әдір, біті әдір, біті бүйге біт тұттымын. Малдары бағылар, бары бүйгер көп болу, аға астағы әм көгінеті тұттымын, дабылғын ең әрейтінді. Бүйген бұқанды көшті бәд, өзін ақтары мұс бұтым, әмі онламанды түбестақпіне ұлтымы мұны нитка Көс өсөріс сағына. Атлишне көрсөрі қыра, ең-неген қала дейін қасы өрір. Бұл аллағына туа үбілейіне отыт бір сұллаққа тәрелді бір сұхалық көме, екі түгінші 15 сұллаққа. Онына бұл үбілейінен мені сұхалық көме. Ивана Иванович олысы шүгей жетен маллары мұнерін көрдігі, және хелек айтыны күрдіг арас, таланнақ жонныр үлелерігер, иделерігер берінігілің жонныр балардың кейі олыс үйерер. Онтың екедігінші хүрбе бір сылға аңды үйтуға кейі олар ұрғары самай табығастақ қораттары ататлар ол күрдік 10 бастың қораттарға Новой Зеландия, Окленд, Япония, Осака, Австралия, Эделайда, Новой Зеландия, Веллингтон, Япония, Токиета, Австралия, Перт Курата, Швейцария, Цюрих, оны Женева, Австралияға Мельбурн, оны Брисбен Куратар кедлер. Бастыңы бұхарыға дұрубия харыстабылын, культура, тұлабыр әйге өріқтәйін, оны инфраструктура көрдірудің тұруға барыта учеттінің сыналанна. Исландия бірбітілсіпатта Фагральдальс Пәлден әстін сағылабыт вулканы атыға тахарда, бұ вулкан Рейкьянинс ден тұмыл ары самай үрдік сірі болыр. Вулкан сірін толыру бидер частырынан атылығы қосып, қолымтар егер вулкан әстін сағылабыт, маныға қайтты 100 метрілік сір қайыда бар бұт, оны 100 метріға тие үрдікке лаваны тоғы ұған тахар әребет. Бұ сірге білген үгіз турист мұстар үшіңай дәретерлерінен бұ вулкан қасымы сұлыстыда лаватын тахарыстың сөп, дөйду премьер-министері ехетінер бітінен вулкан саңа
хайтара бу сирге сырыны хачактыр браптара суох. Онан туристтер вулканы сылы эргитчи көрөхтөрүн сөп жентирехине курдубу вулканы эми атылыкка себептен олус интерене бу ханага келек касеп. Онто биригине тисхине чептиги детария камсаныкка. Үтес арсырдынан бүгін бігіге әппетін семметін қытатынлары силовой қамсаныңыры аңырақ бұд. Бүгінгі бігі жарқпытығар бігеха, гантел оннығар бұманнық ұлақ бұтыққаны тұттоқытың әр меңха 0-5 келелік ұлақ бұтыққалары тұтан тұрабын тоғы детіқаны яғынна ғылы әтіқпінтіне бігі бұтшымыт өсі жүгейдік үлелер. Бүгін бігі илебдігер атақпытығар бұтшымытығар бартығар үлелекпет әппет семет тонысқа хаджарын тұғығар. Бастықы әртшілебет бігі бұтыққа бұтын ылабыр, атақпытын санны бұт кенегер тұрғарам барамыд. Токурута бұтманан бігеға лебет 90 градус болуқта тоңылықтыр бұт күді деке көрілдір. Әрі тұйына бұт, оны лебетін әрі көтағы бұт. Маннық қамсынының бігі білген бары 1-ге 15-тен ұрық қайын. 1, 2, 3, 4, тұйына бұт, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Илиптен хыня табыт, манан бәғат оңырғы дұғар бөртшілдейіне үсті 15 дейді қатылығы қатын хәп. Аныңызғы беге бұ илипт кәннетен бұ күргіттарға самай надалақ упражненияның ұрық бұд. Әмеге яғымытын тұтабыт, қыратық иніндегі төңкөй бұд. Тоңылық бұдын әппетігер сығыра бұд. Білген әрі тұғынан бұран илебетін көнлері бұд, оның маңына бұтшың бұтын қытатындарын бұран қырытық тоқты өте бұд. 15-тен ұра бұд бары 1-ге бары қайын. 1, 2, 3, 4, тұғынан бұдын ұмыны бап бұд, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Илебетін хыңнята бұд. Әме ол күрдік бұр жылдейіне 15 дейті қатылан үсті төттен ғоран көрі құтын жәп. Аңызғыр жылдейбет беге атақпытығар. Ананар атақпытын кеңіне құра бұр, тора деке көрілер, тұппыт әме тора деке көрір. Яғамытын әнебетігер тұта бұд, оны білген преседанияны бұры білергіп болу 15-тен ғорық бұд. Алдыра түхәбет, әрі тұйына бұд. 15-те 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Манан беге бүгінгі жарқпы түміктенер бары әрүйдің спортынан жарқтанын септәқтік ағаң анығыз кірсек қадылы. Чеген чәбдік болуын кірдіктағыны бұл күйас күннерге сүрін кәмге қамнанан сөпке ахан әлбәқ ұғыта еген ұлыс бәйбдің қарсына жаққа. Онтын білген бастық әлсуджия бар, мияға бастық ғыжытырымның ұл кәлілер, үрі бияға манна үп қарчет түгір сөбе ама болар бияға алмаз кредит сервис үліхеттері бияға бұсар сөрді мешілен. Ағай, кәлін олар-олылар, үте күнінен. Үрі бияға бұл үп қарчының қайдақ тұғыра бұты, қайдақ сөпке тұтта бұты деген сөбе ама берағыт, көрәшілер бит олыс сәңәрелілер. Ондан бұл үрігі әйге тоқ сонына қыдай. Оны бұл үбі қарчының тұң хембер ұлырия тұрары болу дей, қайдақ ара хембер тұттар бұт, арас албастар да бар болалары болу, Валентина. Атан, қас берді кейхеда бейе болағына қарчытың түргенлік үксетәрігер, үбін ұлатындар арығар, кенде дұқуатын кәме ұлған оролы ойнау бұд, насамым дейлі. Сүрін оролы ойнауыр кенде бұл қарчытың сөпті өқтік ағынан ұрынуды боларды. Қолы бұра күндік әрәтшілер бүгін бейхеға үшігей бағайы бейхон отыт сүрбеден неманды кәпсеқ бітін бағары бұд. Оны білген бұға эфирге тетірәт ручка ұлынаңыд разы ғұрын оқытын сөп әп. Ол күрдік қолы бұра
бихи дохопут кәме жордон тенче болар абет боллагана бихи буллагана ол бу дохопуттан аңарын биге сүрүн надалах бутыгар ытабытта холовар аска таңаска жеге отка ипотекага онтон дохопут отот бирыгынын биге бу сайды бутыгар өрөх битигер аны бут онтон сүрбө бирыгынын биге урунан хехта хабит бит аха сатрине бит же холовар бу жордон тенче буттан биге өрбө бирыгына биге хагыс тенче болар биге ыяй багыс тенче бутын урунан хебит ол курдук биге мунинамы сылга тогулган алтта тенченин мунняри бит. Аха, сеп. Антон холор бу тогулган алтта тенче бутын биге үрдүк бирыгына урдарыга уктак бутына холор сылга биге номно хас сүз хетте тенченин мунняри бит. Аха, сеп. Антон күндү доктор өскөтүн бу сүз хетте тогулган алтта тенче бутыгар ыйнаи бес тенченин биге эвен истак битине сыл бүтүтө биге номно сүз алтон бес тенчелана ребип биттен холор аха. Эрген келен сүз. Аха. Ол курдук аттаса 11 мандык нива барда холор Улахан тухата хоох биге орскуаттар бытын булан алабыт. Бевит күнне голох бутугарда онна олону биге тус урунуна неме холбуер кыхтагы бит. Холбура ол курдук, например, хас бирди ки күнне сүз сүрбеха ковега кофе херда ала. Бу кофетен холбура биге ыйга аган тахардак бутна хас болары үстенче болар бит. Антон сылга холбура бу үстенче бут бейте отут тенче болан тахар. Онун кофетен кастанарга. Аха, ол кырдык холбура кофе. Эбетэ Например, холобра таксида, таксига расходылан көрөбүт да, холобра биги ыйга таксига уанан арты хенчени барыр кыяктага бит күнай үсм хаяк беханууну барыр боллах бит да. Кийин өйдөн да көрөх яабат ади. Өйгөр кие омурун да хайдабат. Холобра кыра хумма курдук күнүн аганын алан көрдөк да, антан сылга бу таксига расходыт бете сүз сүрбө алта тенче болан таксары бит. Ол карета холобра күндүк рачыла биге хас бир дивит тол куйданар кыяктагыт. Онда бу катчыны биге туз урунууга табыгастагы уктакпытына холобра ордук болар деген. Эбиттанны күнне атын бу миннеге сыйынылабыт жоголор бутуга деген эң мохтун нахпытына. Хас бир дики яха олар осхотар аханай болар да. Кимере миннеге сыйыр, кимере вот табактаганы улан көрөк кап. Эп онтон акциялар өссө, кандай акциялар бар? Аха, акция тунан кесир боллакка Офсенен бии бүгүн сүрүн солумуттен тоочтен. Алмаз кредит сервис 10 сетте сылын көрсө. От ыйын бастыкы 200 күннөригер. Тоох бар республика бот алактактарын, жакуска корот алактактарын агас ан күннөргер эңрабыт. Онно ол күннөр билеген ровно эти урну тугунан кепсир боллакка 12 бирганнах һәм үрдүк бирган билеген тургунан 12 бирганнах Ыхтен акция бола тураш урдарыга. Бир тенчеттен сагалан урдары урдарагыт, ыяы качага октолор окутун се. Иди 12 бирген нахы чоны мен качага ого деп сулман урок пун сеп, уран сагалык пун сеп. Аха, бир тенчеттен сагалан, онтан кенники качага ого абен хага, онна ыяы мунюлу бут бирген устар кыхтак болагыт. Анан күндү доктор түгени мичи тутуман. Эти бу акция бут от ыйын 10 күнүгөрдүлү болар. Эти ыгыктен программа бут. Онна үйөрө көтө баргытын от ыйын бастыкы 2 күннөригер Ола республика бүтүрдүнөн бар филиаллар бүтүгөр. Сөтгүл тоолаан тебин жокуска корак кеме кетехебит. Эгине кетехеллер семей белектер 12 бирганак эти акция бут. Ону таханнан үгөс болбут сайыңы лотерея аанынар. Требует туа программа, да? Сразу на тут это на где урдары он работ хэнга урдары он работ тарга анянор. Все, ага. Вот это же он сетте сел ден был хан эльбах кадрию. Холо брах хасе мы хол устата хеге джонго сюбе ама биренгет урунуга же беги бо олусу шугей акциялары билдиренгет наха че бу холо эркемге хим биру лабык кет хамна бакыт. Онна тон хегне эгар делиби беги тус бейб таптыттан. Онан яха сюта гул санатыкка оту ин бастыкы кис күннеригер. Ага, оту ин бастыкы кис күннеригер ахагас ан күннери. Ага сан күндөрү ток бар бу республика менен Хүрбөйүс филиалы менен Хүрбөйүс филиалга аны таанан ага менеджер бут ток бар атын курулдарга барытыгар эппет береллер кихи арахны вопрос так болон син урдары болбакка займ программе турар анан толору
эппеттери эреннере бит. Алрати букоребит сайттарга реги беягат букорашлар бит тус ыйтылар гытын киренге берех кетен сеп оны таһанан күндү карачлар беяха бу отын 16 күнүгер дери маны таһанан эсе үгэс болбут летний взлёт СКС тенеме улхан акция боло турар. Бу акция хайдак кыттыны лагыты денда холовра тус уруну ханнык багар программатын отут тыгынчтан саглан ари дахытна бетер толор дахытна кыттынылар кыхтыналар. Аха. Бу акцияга асаналак Ресторанынлар ал курдук сахабы кая багар херге барар келер һәм өлөт билет аңнар. Оны та харчынан сертификаттар араһына суммалак отут хүрбәт һинчала. Сеп Валентина Анна басырды келеңне җитәп кергәр мактал сөгүле гаделибит 17 сылгытнан. Мактал. Кадер күбесе хилах булын. Инах сылгы сөгүне үгез продукцияны ылары итәбит. Маныха әби племенной үлән сөптәк тук Такка элбек үйдү ылыкаса племенной үлә туһунан коллегам Екатерина Захарова ты сире рубрика тыгар. Карсы көрөккө. Үтүс асырдынын күндү көрөчүлөр. Быйыл сака сиригер племенной үлә тарилли бите 710 сылын белетир. Племенной үлә бир сүрүн инструмента ынагы семелеһенге сытар. Онан биһиги бүгүн сака агроплем тарилте искусствонный бухаты станция тыгар ылжытты быт. Нюргу Николаевич те асырдынын. Же бу биһиги бычарыняга келен турдак бытче. Же манна биһиги каса тур атырыгыз бар. Ата биринги тургунан биһи бу станция үтер сүйбалтагыз бар. Онтон он үһе проверяем эдин ата эдер огустар баалар оны он үһүн болуп калыр үлөлөр огустар ата бир осуна бу огустарда үчүгө төрөгөлөр сылак итебек болот ди ди бидиги климат бүтүгөр бидиги усуу өтүр сеп түбөр бородолору оны Доктора сүйгөлөр ийде тарыбыт. Онтан же колобро бу огустарттан колобро хеги тесе мен ылабыт бийне хеленени сүз бирген качыбыт да бу огустар бу темелерине. Атан билинге тургунан та бихи бу онис огуста бы конечно бихи подробность бит тибет олген булгана бихи согруттан атылабыт окуддук бу ао воронежский ген именно бихи хеп тибер булырга отечественный огустар сементал чисто бородларын атылабыт сонно онна калма горсу бородана огустардан башка бар бастар болдугай огустар тамасына тал огустарда да бакалар мен тахамаралар бар Олок, инигран олок барыда. Бигит ахатыбыт, конечно, мен аны петтер, морко, балык, камикурум, чай, денер доктор бардым беребит. Оны күдүк аха, рыбы жир беребит, сахар беребит, сымыт беребит. Онан болот богустар көрүлөлөр күндөр күндөрү бычарда бу көрөлөр. Киндер бу сахтарын раста суян тара каз билди сема улута бу кинне раз трубка килдирен бутта суян тара кинне спокойно килдирен кинне кадар алып пакка чара бирдес тугун сема сема бу деревняга тесиригер бар такка ки банды богустары көрбөттү дыбыт сиздеригер да каан банды богустар дийяктыре тагыты би билиңи булаңга бу огустар бутун Сылай әлбәттә қаңғата тұрғақта ақпыт, ден бұланда ақпыт, оны бұл құлыру бейі ағыз племені қағайсы ол ақпыт. Бұл племені қағайсы олаттан имені бидді ұнақтан зығырыплеуіне орымыт, онтан бейіғі хөпті бәр оғу продуктивнаға ұлақан, бейіғі хөпті бәр оғыз ұлықта ұлауыт. Олары бұйылғы сыл түмігін әттен сүйбәтчені ұлықта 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 Бұл леверні ферма бұд тұқ көдісті әйде, олары бұл рақсы тар ұлыста бұдығар, искусственный бұл ғыты ғоқ еддергер. Қатан қылыва седдергер. Қылыва седдергер, бұл маңық жоқ ұстары итен тағаран оны ғытықта ақпыт кепсі. Аттан иккес тұға ола бейіға мес танси өз сылайы қаңы тұрақтақ, бей тұрақтақ, онтан олары білейін бір оборотын таккан очоны бердо дозунула булып бут. Эти эхиги этер булангыт табылына гына биһиген эхлектер битиген бу манны күч саста хостер диектектер булды аҗи. Асминатор бу пробагар. Де. Де тине кайдак чегиде?
Государственное учреждение было бы на ссылай на конкурсы это вот. Был рынок 200 техника семинатуры РПП, был бы была мы 200. Ого, нам рад тебе хасбиди узка, бир хасбиди кайсто заявка бедная. Бу кихи мюринем багарар, бу кихи батчи кихи бадета тен кордуран юретем беревит. Был рынок тан бирка хоро бу семляхен Москва волонтер, батенина, бу эме бир стимул болла, хоро жанна жидян хин, жидян рэлэ дэхэнада, бу улахан кайсто бут бары кэрэйтэ, бу эскюфтэн семенина тухан уралла. Ольги на тонкиндер, только мюти, далее я их улалдар боллагаде. На киндер кудрюдере, прием кайстовлар кудрюдерор дукте. Блин, я был где троса, мы то салонике, он рож, тох закрыли, ага, аппарат оборудование лан, лобот салонике не будан холор бу ассиминатор семи дригер будан боростой, будан эффективный. То на уксун угус ассиминатор забот он на оборот блин, хакастылдар. Он талине. Чего на ге кинер сакастер нурут Москватан лолор бу полахатна билин уже бегат он рор буланка. Бегат он рор булавут, таркат авут. Нехда барга лолоры комплексеры ходом нурут тут билиминно юлени пат полахатна тухата сухтиллер. Это хама, это хама хеп эти дианы повратан бу. Без знания крови нет племенного дела, демба. Вот так, говоря, бу остров будет кайст, говоря, это кхетар, а кине онран тахарар продукции кхетар. Чем барата тем бит доход колелер, кхетке. Антон, ну это бу семента бородову биенет, тон бильдерин куда комбинированы, а то кхеде кхеда лилихахеп. Я бы услышал это бухама, хотя коротко я. Идя отсюда, бегу то, что на кого того идти, ведь если угодно того идти, беги кинтен доход ларо ладе. Оно то примерно по полахотна, где доход под караволосе. Юрий Николаевич, искусственно богатый станция, ты для этих сюда по катер махтана, вот он на танце тихилер багарабут, эхи буланут, тиенге багаебит, он на нехиленьяга олус надала. Эби, олокка хидрагане, оно на тан эрине квитовит. Охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Юмит кинге уриха катюхка уридока айхалыка же бүгүнү кинге эхиги үгүсэлбэх ситилинен уринг кетинген. Он там берет один салгы, это будет берет один саха, сонундарин коробит один грабит. Эфирге сонундарин коробит студия Елизавета Васильева Лилибен и Гюдюэ Сарсардана. Быйыл саха сирени сүйсе тон эдергала лорор слобетын билет упсарыға. Онуға сударыстыбанай тосхолтон 124 сылай 7 миллион солкобай ананна. Джену оту тұттарға тылағырға ипотека бастықы төлебір бұғыднан онна атын кредиттен төлерерге субсидия кеме ұйыл қас кейлағыттен көрін ағыллар. Бұғы қолуаныллыққа 200 тұйыншаттан сағылан 2 миллионге тие болар. Оны тұт бейгір дерісі астағы айдырғалар ұлалар. Тұстағы тұсқолғы күттарға Ленскей ройуна ұрдық көқті құтыт алтай дырғыл субсидияға тегісті. Амбаға тұт екке жекерген саңы тұтуды оңыстуға жақуыз қайғы отұтығы лемес отыру малағынныға.
Усалданагы техникумы битирээчилер билийлерин сатабылларын тургуттулар. Экзаменнары сварщик итенне асчыты детегер уячылар холбан уанагыз эдеркей туттарында. Сварщик эдетин бағылық тақтыр темири эхерден берелебит сордағы толору оңордулар. Сатабылы тургуту бұйыл арылывыт анан экзамены ытар кейне асты. Онтон асчыты детин бағылық тақыр гыттар түйер часы егер үскерін ағы бұғардылар. Сылаз бүлюден ебелім нәтелер курсы этин соустан тумалан астатылар. Өссі миннеге сахамен ордулар. Техникумы битерәчләр белектөре тургутуу нәтенге туран сварщиктарга нороттар иккәрдәләр нагытагымнаг skills паспорт туттарылына. Главный эксперт экспертдән контатурюктар унда раз эксперттәреме оценка бирәләр, аны балтырырлар, ул түбегенән бу аныгылы сертификат булалар, бар skills хорошо ген. Туғынан қамсағын сертификатын алалар, международный уровеннар. Республика кинкуратыгар сетеме этна бәлөх кенсере онлайн иманан ұтылынна. Кенсер үрін тұнағы қанынан этна музыканы кейінге ғатахарар иниттен болла. Сетеме этна бәлөғы Станислав Алексеев он Айгуна Федоровайын музыканлар бұлырын сетіне көтірікті әбіттірі. Кенлер бәе бәелерін сетерсен берелер Станислав үрі оны мелодия сұруяр онтан Айгуна ұлыр. Бу дубун ситим, ванна ситим музиктен белоктор, Москвага, лели хамны жаннар бияка сайын, кледи дойдуларгар, скюйсу охыла кәләннәр. Бейгі чошур мұраңы тери бит благотворительны ағамал консерваткер кәлән гаджеттан бараннар. Бу маннык тирәхінгі ыңыран кытыннар бұттырар улуханлық мақтана бұд. Алтан сандаға бөлөк культура Якутиядин общественный хамсағын бир көстейті болар. Бу сахасирин культуратын, фольклорын, бары арасы түттен көддірерге, жонға херге ғатар-ғатарға үділіхер бейгі бейсүді олықын қаманды бұл болар. Солынымадан түміктөбі нәтенге болуын хефирге көрсі қадері. Хателивинетын сынырын күн статахеги, хателивинетыгар көрін, оны тағынан nvk.online.ru мобильный сығырыға, қанына бағар, қайы бағар хергі әжәң өткөрі құтын сөп. Онтың мен студияға кесіл жетім кәлі, Людмила Сафроновна Замарчикова, Қатуғылу Илінге Федеральный университетті Здайду филологиятын институтын директорин білім жағыр. Сол бұя атшыта, француз филологиятын кафедратын профессора, филология білімін қанжыдата. Жүгі көпсіздер темебіт бігияға сайыңы, науға сайыңы осколата ден. Бұ жайын тірегіне бірайек болар. Туық сұлттан сұрыптан тәрілі біттей, онына туық ханаттан тәрілі біттей, кем күттірі, кем яқан аллағай? Науға сайыңы осколата бігияға бәғаға алы бұта. Санкт-Петербургтан бұшы школа экономики бастықы лектор бүкілін үлінерер. Офсайынан бұ науға сайыңы осколата ден ұлақан мегагрант дегенен оғылы бұт научный проект дегенен барар. Оскола бастықы тәрәхімбіт. Беге бойыл университет ғинағы офсай научный коллектив ұлақан сүйді дек көріп, мегагрант ғинен бір проекті сүйеммет. Үс сылы ғинен әлбәк тәрәхін ұрықтақ бұд, онын әлбәк әдір ғыны науғаға итен тәріқтақ бұд. Үс сылы ғигер? Үс сылы ғигер. Сөп, онын әдір құлы бұра, әдір кемнәқі аналағы әдір үшін әдірге дұл? Офсайынан дәйтігір мегагрант требован Ұлақан бірігіғаны әдер ғолыр болуқтар. Студионлар, аспирантлар онына 35-тілігер тиелік әдер тұлықтар, әдер үші оны әйдер. Ол хені бігі бастығы тәрәхімбет науқа школыты офсайынын бастығы сыйыла дейін әдер жоны. Әдер жоны бәлемнәйін. Көғіләйін, науқаға сығырағын болу дей? Петодология бәлемнәйін дейін. Онты құлы бұрат түхі білігін әдер үтчет бұл Білген науқадан интерегілгілер әдір олар, студенттар әбізарияның интерегілгілер, онына тұғы қонысылардағы ең көрді бол батақ, бұдан ұлықан интерес бар науқаға, ол егер тұл өйлі ғарамия, тұл науқаты ғарамия. Құлы бұра, хемберкенлер тұғынан бұл науқандан жарықтандықтарына көрдірілері өтін әлбәк болар болаға де? Науқандан жарықтандарға көрдірілері әлбәк, көңіл соғыз кейі болар. Көңіл онында бәйтін реализациятын түргендік толар оны сөп. Сөп. Ондан бұл жасайыңыз школы программата қайдағай? Сүрінден программаға методология. Тоғы дейтіққа бігі научный проект бұтаты
тыл экологияда ден, ол аты болғаны бұрыстой лингвистика методика таманы хөп болбат. Қаяндағаны методиканы кеңдік, философия кейден сөп, психология кейден сөп, коммуникация кейден сөп, онына коммуникативный информационный технология әбәйәдіңді кейден. Құлыбыра, бұл бірайық күттарға әддеттен хаяпқа берелерді, әбітер кәрін көне күттіққа сөпті, құлыбыра үс сылығығыр болар болуан әже. Программаты да кең болар болу. Бірген қойын дейін көрі Бұлырын үкі тұхынша 19 сылға, сүйлбе ғылға бербі саяпқа бұд тұлықтан көйен, бұйылғыттан сағылаты бұд. Үс сылы егер асламның кастияғы олар ибад. Омықтар бағалар, лаборатория бұд әбедесе Чикаго университетінің профессора Ленор Гренобльден. Әлбе қомық үшін әдір көлектектір, онына манына әйге тәрелдектер, Жыл арас кемегер дұр? Жыл арас кемегер. Сайыңыттан сағыламық болан сайың? Сайыңыттан сағылам. Беге үппіт саңа түсті, олығын беге ұровына түхәйтін күтті сыразу. Еде ұмықтар бағылар дейтінде. Бұ күттачыларға, әме күтталарды, ұмықтар бағыларды, әбетер бұ анан менен бұ профессордар әрек арас еттен? Күттачыларға әдер ұмықтар ме бағылар. Олар әрі пандемияның себәсістен де қатшық бар болын бұ білінгі сколовтырға ең кәлбәтелер. Атақ бағылар кәнесін. Жауына қолыбыра хеге тоға тілақты көрәшілерге бұл бағар қандығыра сайқы кейлен интерегілген көріқтірін сөп болу бір бәрі. Бұл бұл сайт арылдығы, бұл инстаграм бар болу, бұл қалбек өлі бірәйін опсайның опсысты ба, аналлағы ме бар болуқ тақтыр. Бұл үйін өседаны көсі өк бүт, өседаны білгілі әлі өк бүт. Сәп жатын программаны, оны бұл проект ұғынан сегілі өседаны білен өк бүт. Хегетін бұл көрәшілер бітті орталырғар нұлғаннан интерегергер, әдір чат бар әрі болырғы тұсты жонларын интерегергер болықтарына қанны біз яқтарын сөбей? Инстаграм. Инстаграм оны Қотығылу үлінге федерал университет сайтығыр. Сайтығыр сегілі сегілі сөп. Сөп үтін, жәй Людмила Сафроновна еға бұл көп сәбіккер мақтал болуын, өседағының науқаннан бұл білім өттінен интерегергер, үтчаттар әлбей тұрдыңнар, науқабыт сайда тұрдыңын, оны тұн проекет өсі үрдікірдірі ақ болуын. Күңіз дейлі ақ болуын. Екетігінші 11 сылақ қалықтан мұд сақасырын үтіуекен жоны кенеге сейретін етінен өсі бір саңа кенеге күнсірін көрді. Ол күрдік бұсырега бүлі ұлығын бұшылықта қалықтауға сақа асысыр үтіулеқ бұраға Никита Василевич Матвеев жон тұхығаранан мұтолуғын тұхынан ұлаған үліне сақа республикатын өйраған үтіулеқ үліхеті Ульяна Кандакова таңан тағарды. Әмчі тіділеқ жоңғы ағачы кен әйгетігаранан мұд кенеге сүріқтен етігер ұлыстағы ұстар бүлік бітсірді. Қаз бірде кейіға дұрубия туғынан да тәңнәммәт, жол, олоқ, таптал, сақалы сандалы, өз бұға тері қатақтарыны бұ өз өйді бөл бұстыс пацетемін әқтір. Саңа кенеге жаруы Никита Васильевич Матвеев, жон тұхығар, әмчі дедетігер, өйін сүреған берін үлілі әбет, сүйінен кейіға олоқтырын ұхаппыт үрін қалаттақ Коллега Матвеев Никита Бағлаев тұғынан үтекен нәкінеге тағысты. Хирур өлеседен үлдәк күйінлер күністері кейі үлден болбат үлеті. Ол күнен маң қайдағыра бұ таланнақ, айыр таланнақ кейі, айыр талана білден, айыр талана хүгін нәбәкке. Белгілі ләбіл жондарын ұрыт үлілі насыпыт, білігін үлілі хиддер оның жондар тұстарынан. Кені сақа әргер аң маңдай күнден бұл жондың әргетен белгілі ләбіл жондарын үйететігі ұлсы бұл кейі болар. Сақа асысыр Российской Федерация өтеулі әқбіраға Никита Васильевич бүлі ұлығын ұтық кейді. Кені біліңгәңі дейірі үлі өйігер, өйірі көті сылдар, ұра санамытығар ұйдаран ұраққа сұрдыққа талағар. Кені кең білейлі үрдік тағымна хирург бұрасыры болбаққа, жонын сәргетін коллегаларын аттырын өйетіп бүт үрдік өтеулі әқ кейі болар. Жөйтік ұрғыдылар, үлілі әбі жондарым, мен тұспынан аттан ақтығыларым бәлірі, ұрғыдылар әмтәмі жондарым, еңіндер. Оның аттан бүйірі жөйтен, бұраты мен әкенде басы еш, Матвеев, өз жылы бұға
arkıpka gözarsan arkıpka üleden törütçüler bitini yevi dağı bit törütçüdün toğuz kölüyen ağa, toğuz suyuyak kölüyen ağa oğurun bugün iyi akıllar demedim. Onun attık ev, oğulur bir ev minneti ana var oğulur göç attırken adı bulu diyemin bu oğul tokunu kirler demedim. Onun beylerin, öbügelerin, beylerin, ucurların, beylerin, aymakların bile veren yaktayak dedi. Onun attım bugün yana akbüt onlar, ügüç onları tehen erdiler. Erdi, ıbıttıran indi evittire. Onun attım yana var, bu eder ülkeyetlerge, eder emçetlerge, eder içetlerge, bağır kanlı yere, kolu bur bu olatı gönderdi akıllığına. Мен мактанемеде. Эти курду гуетин тохары Джон Серге кагалгатын кагалгагынын үлелен келбит. Ытыктанар бетерен тохунан эмши тиделер жонго итенне агачы кеңе кетигер анаммыт. Өссө бир саңа кенеге күн сирин көрдү. Саң күнгө бүлүттен Анна Васильева кенти Колесов. Эсиде гүл саңа үмүт үтө көдүнөн болдун. Жа бияха сонуннар бу WhatsApp номер бетигер бир-бир келеллер. Анын олус интригиней бу сонун келбит. Татта баяктыгар олорор 12 саастах ытык кыржагыз Гидюкин Дмитрий Ефремович бир сирге олорбот агам саастах кихи болор. Бу күндөргө ол боорун отоноксон, котуурун номно тыхатта дебиттер жеп көрөк. Хартскага көрөбүт 2 саастах Дмитрий Ефремович үлө хамны сөйгөр жеп куяс сайын үлөлий хамны жеребит. Онун тын ытык кыржагыстар бүтүн карыстыкка бу курдуготон куяс күнгө Tahajjat harbakka jeğe sörün sirge olurdu kadenemi sübeliyibit. Besin hürbalıkta künügar anday dutağı master dıhıtın küne bolan asta billen turar master dıhıtın körüne ıhılağ, kahılağ, jay olus küstağ tın ağınağ bolır. Körüyokten erekkes kihi keter, keteher jay bu oluq örü bolğumduğunu tırdar sport körüne bolır. Ol tuğunan sihili keler sujekka körüqka. Былыр-былыр гаттан сақалар культураларыгар бир көстүннен спорт национальный көрүңнөрү болар. Үеттен үйага быстыбакка боонюлар сайдан олоққа мүтүгөр сөп түбеһеннерен бырабылалары уларыян ытчат нэхеленне утумнаг жарык оңостон эттерин каннарын сайыннарар спорт көрүңнөрүгар кубуйдулар. Олортон бир керексебиллахтары мастер дегида. Спорт бу национальный көрүңө көлөнөттөн көлөнөгө берилден сайдан испиде. Мастарды көрүңө ыйлак-ыйлак көрөктөн эрекес кихи кетер спорттун көрүнө болот. Мастарды деген тон бийбилер бит курдук, бий бийбит национальный көрүнөр бит түң булур гы бардакка кылып бастан оюн курду болоктар. Бу эти ханы хайындар деген. Кылыр тогуз ый ба балган олордокко колу оголору хаартарга оголору хайындарга бий төрөттөр бит окуйда будон жолура Билеген туспа спорт көрүн курдук таастыктар. Коло бу мастер дегени лакына, бу мастер дегиге олорун эрен элбак улакан кең элемент токтой натох, анан дос курдук, маал курдук, анан кийсен бар алар, оюн курдук. Ол оюн жандар оголор эттер хаандар айдар, ал мастер дегиге эпикке дылы сүз бирен барта, бул чың барта билген. Оно таханам боллагана үйүн мейин эми билди. Bu kolu kayda kamsından kandı albaha tuttan bu kendi kıyı kahvedi. Onu kahinler ediyor. Masterdi össü de saydır keskildeğer kim de sarbahtavat bulukta. Ebu göbit paraksan çakçı dağını. Ciktilayka yonyunu keler keskiliger kallar bidebi. Masterdi biheyeke sakalarga kahan dağını umyullan süten sılcı bıta suğa. Ekke kağına öyge sanağa Onluk dirinlik inen kalbıt onluk bu. Tu bu mançarı kıtaçlarga bağırı mete kim elbak külhönü tokput, kim elbak sıralı ölünü yıpıt olcağına sitiğini, kıyını kapılma. Ağayak konuğundan sürbe biriz mançar onlularga arı. Tongmahı toz tutar darı, erin akmahı ibili tutarı. Güste huokta akmacınınları bastırihin gün köstü yoktarı. Сага күнүнөн сиздиге күнү барбыт. Эсите күлүмү тетесер серденан же күн түн бийеге куяс путесе сатылан ихер отыйын саңатыгар өссө же куяс болу дейлер онун сөтү экемин мүчүтүп бакка огус жейдик бу же кергени кытта айылгага таксан хөтөлөн көрүлөн сайын бүтүн билен калыкка ден
ыңырабыт. Онтын яхан оңну бу студияга олус интерехине онна кихи согор ыжыттахпын. Виктория Петрова бу ядроны бырагыга Россия чемпионы мияха бу хасарда ыжыттыкалле онна кине бу олус үшөй чемпионатка күрэхтеге кыттан сонун нах келен олорор. Үтү хасардан Виктория. Же канна онна ханыдылыбытай бу чемпионатын. Бесин 14 күнүттен хүрбө күннерге дыл Чувашия Республика Чебоксар коротыгар дорабыларына хачыкта жанарга чепчек атлетикага чемпионат России боланасты. Бир республика бүтүттен агыс спортсмен кыттынылды. Опсая командынын актакка 12 медали агылды бит. Туй, улус үшөй күрдүрүүдө. Кас бу район региондан кыттыбыттарай онна кимнеген ордукчор болуң эди. Кандык. Бир команда бүтүгөр Иванова Василина бар. Нюрбаттан хаджар. Сивцев Аял. Максимов Яков. Дорофеев Спартак. Анисимов Никифор, Усов Дима, Бухарцкан Коробит, Барылус еще идет. Александр. Кыттыбыттар, КИИ, Котелюгар Туралар. Кас кыгыл көмес, она кас үрін көмес медалі ақыды? Алта кыгыл көмес медалі ақпыт, үз үрін көмес, она үз бронза. Онтон бұ қанлык ордук региондан кәлелері бітей, кытталары бітей? Оттон чемпионатка Ульяновскайдан баллары да, Ханты-Мансийскайдар, осынын күстах командалар әлбақтыр. Білген уже Россия составыға реген баллар. Нар тұн көрер жанлар бұт болалар, тағама спортсмендер емей әбілден елдер. Жабу ядроны бірағы түхе ғырхан спорт көріңе, оны қағаңыттан әнім сұғыян тұран жарықтан мүкіне? Мен бұланы ядроны өткеті ғанша 19 сылтан бұраған сағалауыдым. Сайынғы ауниуларға оларын әрі бірақ бұдым, ол кәнеттен сразу чемпионат России бір бұдым. Бұ тренер бұн күтті көрсін. Сразу бәлімненен, ұты көрдік, бәлімненен бұрын бұд чемпионат России бұрын бұд күттен көрі қадем болып бұд. Ол ұнтан ұлыта уже маңық сөбілен, жарықтынан уже күмбүйінге дұлы жарықтына жабыт. Тұғынан ең ұмысы құтары? Атын бәм қайдара хөбілігін, офсайынан жарықтан арбын, бәйтін жарығын процесі айыңын үшігей. Например, бұл әне телеғық атлетика атығар маңық бәйті атығар әрі бар. Чепчек атлетика дейінді. Онтан жарыға бұллағына барыта үйріхан бағайы. Тяжелая атлетика на кетте не кап. Вот оно хлопрая бу жарктанары нин хлопр кюнге кюнгу нин хадах сагалуй гане. А то биене была на. Бу чемпионат тарга курахте хилерге ин кутты нин хадах жаркт тутула хадах полары. Бу курахте хи болар ден билер битерин кентен биха бу республиканский центр спортивной подготовки. Составығыр кейрі әджамын, онына болағана күріқтігі үйнеттен үлебітеттен бас қолуылдыр. Онына түгенінен тұханан білген үлелі әджар үмбелеттер обществоларын председателін Ирина Васильевнаны үлеттір бін бұ әйден үйен мейін әйіргітігір әйіргітін ең мақтанавын. Онына ол үлебітеттен бас қолуылдар, онына болағана бұл ЦСП триумф сборға керебіт. Бұл әйгет өчәуіні қас күтей сборға тұғай? Оты бұл бұл команда бұдыттан үйөбі тәрі бақа. Онына болағана атыттар болағана білі тағыттан хүджан. Оттан барыда кәлін еға бары керек біт. Әсі әнекетін тұғы бұланынар бағылары, Виктория? Оттан оны білеген келер ғылттан уже келер ғыллағы көріқті хейлер бітігер білімнен ағалан әрәбет. Келер ғылға ме Кубок России, чемпионат России. Екі түгінші үрбекке ғылға Японияға чемпионат мира болуқта. Ол оны күттарывыт уже білімнен әрәбет.
2-тенче хүрбө 4 жылга паралимпиадага Париж, Корака, Францияга гитлерге белемнене хаджабыт. Онна улагана атын бу результаттар бүтүн эме Үшей көрдірілің құлғырдығыр сізігі. Білімнені күстәқ болуды. Онды құлғыр бұ жарыптанын бағарар оғылырғы, ең түгісі білің әдей? Отты бұ бейге республика бітігер тұқ адаптивный центр дейін бар әп, республиканский. Онына бұллағына, например, дұрубен ұларының қатшақтақ жоңы дейін. Ол центрге тренердер балылар, жарықтанын бағалақтар, терапевттер, инанына кәлендер тренердерге көрдер өқтірін сөп, басар жарыққа бейр өқтірін әбділайды оғылыр. Оны тренердерің ең құлы бірақын бір бұл жарықтанар күттін бартын контролулары болу дебатта әрбеттен. Оғыны ең қайдақ талылары бітей? Оттын тренер бейді мәні көрдір әп көріқті хейлерге үйін хыджан үйін көрірмейін. Например, бәйім тренерім әрді атын көріңі волейбол сүйде жарықтан әретім. Олынна ғырыттақ бұна көрін бейді мәнік бәлейті көрбітеті. Бұл күз едіру бірағын сөптәға біттен. Техникадың үйін көрірі болу, дей? Қамсанары үйін көрті болу? Оларын көр, тұрын көр, үйінден ұжы мәнік бәйдер дәттен бәлейден көрі әджір. Сәп. Жатын Виктория, әйеқа сөдағыны үйнекетін сөтігелері бағарабын, жабу олыс үнкерігіне көрігінен жарытынары біккен, онына бұ әйін тұрырымыз сұлың, өсөдағыны күйлақ, құтулақ боларғыр әйеқа сұл сұрып тұрырынырғыр Яқы бұғасырда чемпионат, көріқ тәхей тұхынан кәпсі әбеккер, онына яқытын үрдік сетегілері бағаран тұрамын, үтіу күні бағарамын. Онтын күнді күрәшілері бейт, бүгін әге күн ұстата олыс интерігіне берілері көрі өқұт, онытың оң частан терген беріні қаяндағыны өкөт өтімен. Бүгін мен олыс интерігіне бері тақсыға, баяғат WhatsApp нөмірдергетін ағыс 9-14 Үлбекке 12 нөмерге ғытарың. Онтың бұ, Мияқай анымның мәні ғырдебе оғаты кәлбет. Тапталақ оғыбытуын Афанасий Айынитов үтірәбі күнгінен ағырдылайын тұрын ұлыққор әрелләқті қырдылан, стихілі әжілі ұлығы бағарабыд. Ағырдыны күтті бәл жәстәқтен иен, онына ағаң дебіттер. Қамағаттағы олырыр Мониканыт бүгінгі түрәбі